Дороволорунга хи күнтен күн берини көрөгөт мен атым Алексей Семенов. Она час устата бигине деле устата туох беле түгеннер болан аспыттарын она болгомтук инерсил жар сонунары түмен ырытан кепсек бет. Маңна кылгастык бүгүнгү беребит сүрүн чагата. Каптагайдагы эби халыгын оросо бут жылгата сир каллан иккердигер янна. Тундур конструкция бара буланы. Түргөн холстук баарылан. Ал обычно то уроки не чокка мунья вехе мунья, это ол ол барда бирега просто жанго хулак пла бабу. Кахан ол бахарлы ди бирелете ок. Олар кек пусо. Соботу үлелете ахтара дуа, бутуынан бүйінгі бері бітігер. МК берін мәтселлі күрита әлбеқ чинчіля. Бұл хабатыгар әтіргі дуы сиетін келдер әбіз. Ол сиетін келдер бепетіттен жа 10-чы бірген күрдік, 5 бірген күрдік жөнінер тұқтығылар, әме қуатан қағалдар. Сөрен әмтәмәді ұрақтары қолыбына жалағаттардарға саңа соқуыны келдер әлі тұрасалар. 900 аллар түсіргер баран үлел әбәттер. Ұрақ тілдер, онына жылы өттінен қатшы яғында ұрақталылар. Түсіргер баран үлеллен 1 миллион солқобай ұлын. Нәхелектерге масжиттар оттуг мастаргар тақсан әрәлдер. Кәнекекімді көтті масбиттағы яғады. Үлігі бәйті көрі әжен бұманда мастарғына бұнтен кәләні ұйтат мен үйтті. Ол ұйттағына таққан көрім барам көңілік бұлақына көңілігімін, оттан көңілләмәк бұлақ көңілләмәк бұл. Бұйыл күйігер келбіт саңа соққуын қарағанан қайттақ мағы ойырға босқа кәрде қасыпи. Сұнтардар саңа соғыл көмен оңыры масыналандылар. Саңа масына анығылы оборудованияннан, әмінен томынан толыру қатчылығылақ. Құлымызға дұрубия қарыстамын қайысқатығар саңа тосқол, олықтарылар. Новокузнецк орыққа промышленный регионар сайдылырғар жақтар оруылы ден нұроттар иккерділарын аға форум ұтылар. Тәрәхінтен бейі корреспондент бұғы себәнің қолбануға. Уғын күгін кәнді қалыма аналы ақылымын осып, әме көрістілер. Қотығыры күмте үрін әлерін мантанылы ортодойды парқаға көрі қасап болды. Қаптығайдағы әбей халығың орынта ғарар бөдің собот сабылылар тұрыптамыдың туынан ағаспыт бері өтігер кәпсен тұрауыд. Үрдіттен балғанені білен оларар үлігіт персонал бұ күйін оңырын тағарбыт бұрудуксиялара қарандығар қалан әрәдіттен үлілерін ұғықталлара чүгі ғата. Собыққа білген тұла айықсы біт бейінші үлігіт кәлер сері кәлі үйті, барар сері бағаны үйті болды. Дегіне собыққа сылғы бұлан бұғытнан 10-тығыншы тонна әбей халық бәлімденер. Сүрінен күлламы табардарын қатастағы онына марқаға тұрар себене комплекстара атылығалылар. Онына қоту бүлі бәліғылы ұстарынан тарғаталылар. Қаптағайдағы комбикорым оңырын тағарыр соботу сайсары қайчықтамыды петіністі ақтарытты көрерістерден түгі қайыстаты министерсіпеті үйдіндерер. Білінгі тұрғына собот техниске тұрғын саңардарғы көпсетей барар, үлі күйігер келдіғаны енекетін тәрітті 30-тығыншаға тие әбей ағылығы оңырар қықтынықта. Очатығар Нерингеритағы көтер фабрикатын қатастағы онына Сибир-Сибиріне комплекстерін әбей ағылығына қатшерге бұланыныр. Итінің тағынан министерістіпі түттен күн бүйінге дере әбей ағылығы оңыруға ғызыдарсыны көмі қаршына оңырын тағар ашыларға ұйтолыр бұл болағына мантаныла туғана ашыларға нықтыра. Ол әбетер собот бұрдуксиятын тіксияқты әсіргер үлден бердіғына бейді атылағатшы субсидия қаршытынан орыс көтін толыру толуыға. Жөтшітігер қаптағайдағы собот үліхеттері тоғы долгиялары ден бопрос өскүйір. Әбетер салалтта үліхеттерігер инникулар иылары сите үйдіндер бәтаған бұрыеду тоғы маңдық сите өйдөспет түген өскәті. Онына чақчы собот сабылылар тұрптанна дұ. Мен қаласынан коллегам Вячеслав Санников. Қаптағай нәхелегер үлемейістеті тейбет болан әлбәкке үлеті суақ. Кенелер кәккелерігер бағайыр өтті әдір үтчат. Маныққа бейін әхелекке әлбәкке үйіні үленен қатшыен алыр бұққан бі корым собота сабылар тұрыптанна ден үлеттер долғуялар. Ұрық көттігер собот күхіңі дарға тоқтан ұлар әбітер әрі. Бұйыл үлелер себекеті бел دوبار بیشتر نیلات بیت، اول چه بیت بیت، اون نوزه اول بودن تو تهبیر دلاری نیلام برامت. آنک بیلین بو کلوبرا اول بیت تو بیت دیگر. من اول لیه دیوت دک. اسپی کلاس تا اسپیشلیس و ترین اول بودن بدن دکتر نه که نگاهش تو بس با بود قدر
Бүкемге қалтайға қалымару ләхеттер үгістері атын сірге үлі көрдіні сылделлар. Қиян барар кәлір күйіқтары суық өтті, әрі сыналарын үхікті баттыр әрі, салты өттіттен жолқа еппет суыға күхілақ. Атын дірігіне бұлар өрхан бағай, проескар өлді яқынша. Хүйбетігінші Соботу тұллауыттан ұлақын үрімені тұлды баққа, әбейектер білі әргерен тұралдар. Ағаяқ сылбәттәк Соботу саңалы бір ектан реконструкциялыр бапуростар тұра сылды бұттара әрі-әрі күн бүгін қамсағын соқ. Келен соғылыптан жинендерін көрі әді бұттара, екі табынан реконструкциян ұрғы дәрі тұқты проекті ақы Тотажаларда проекттерин болонно үппейин көрүлөн. Бунуттан реконструкция бара буланы. Түргөн холстук баарылан. Ал абышнаттан уура кеңире чоккан муня ве хам муня. Бутеп ал ал барда биега бурусту жаңа кулак булар бу. Кахан ал баарылы деп билете ок. Булар кыр бусу билген жаным уже. Билетте бит. Атын көлө көрдүлөр ким бустакта булар. Бүгіндерге мәңі қаңасылуғығығар сетерелің бұласын әхеленен негір сылдағы жоттур мұнияғын ұйтасылдар. Түгені мүтчі тұппаққа Собот үләхеттері сүрін долғытар бұпуростарын тоғыластылар. Бәт қылғастық құрын берділерді қалып, қымайуғы ғын министерство сәлескі қазайсы баттан бейті представитель қоқ. Атын әддел еңі түттен бағылы бағылақ. Хабылыптың да чөк әйбәділер, дәрші үлібетін даңыз тоқ бұлан, тоқ әнекі өле бара тұрырын, чөп-чөп тұғыр әйбәділер дегпін. Қамайо қиын әлбәк кейіні долғытар Собот үлетін қамнағын әнекі жылғата күн бүгін әңі дере салғынға ұйынан тұрар. Манна сығыннақ нәхелі қолықтауық тұрығар. Чуалан Соботқа үлілен ахан таннан оларыр, декерген олығыр жағағар, екі бүк, оқсулақ. Вячеслав Санников, Сақа телевизиінде мәңі қаңалас. Тақсы бұтбалығы неға чөп-чөп беті ұлы әбейгілің ұрын тағара қаптағайдағы Собот салтатын, оғанна тұғы қайсыз министерстветтен бірісті бетелін студия бұтығар ұңырды бұт. Нұра болырың? Нұра болырың. Жатты бұл күдік, дәқ тұғы балығы не тағысыда бұл тіл тағы бұл қобыққа кімнен ұсының әпетіне сөгелер кім қағайны? Тыгынча тонна компьютер мор бупут, беге основной именно потребитель бут, ол бу хатаске сивно комплекс он на КФХ Сибиритлер. Он там был тан ол тух бут уже субсидия бут, на производство брелер субсидия, ну уже сократили, можно сказать. Белген хете хаптагай улеттерин волнение тен беге дюбет хэп. Тогдере хаптагай да улеттере бу беге да анас эсер улеттере мы бастатан туран даже бихере бу тахэ бол зерновой хозяйстволар мы белген самое главное хотим гарантии хэп. Бу не на тэгин улеленкэл биттэли тэ улады. Тогоман дэк балагэ не тахста. Тох кабикорон где это механизмы механизма улана потребитель говорда. Олы бетер булана атлаган лачлыга. Бұл не неғы өлелі ұрбыт механизмы болағына именно оғырын тағаратшы. Ол ата болағына перерабочыққа. Ол оның болағына сайсары құлыбыра бәйте оңырыры көр бейге. Ты қасы министерствете господдержкіні прямой тұр болағына, білеген болағына именно атылағатшыға бұрыр. Қаянды кенлеттен лықтақта ден бол бұдақ. Құлыбыра потребитель бәйте қайыр бұғарыр, құлыбыра качество өттінен, объем өттінен ұнатын ердебіл бұғырына. Білеген бұл бүйінгі терапет балығынан бейгі бұл Бионче улетел в Ахалар, труп там кундук, он беги, бу хавлват тен мектили как так это. Беги саболлар ден лох мектили вепит, заводу улетер была напит. Хаптагай кем бекорм заводу, если беги кини не модернизация ламет именно бу лохтах бейте кем бекорм си беги кем бекорм, месяти ранхолар. Бу хайслаге специализировано то, что хави интуран рецептура на ногу лубу камбикорум специально хас хайствая лубра рацион на ногу рунсеп рецептура на ол ног хайг би улег дахпну бара то я то я хай келер келер камбикорум это белем камбикорум это конкуренция вара бла лубра да соответственно качество тюгер сына тюгер во-первых сына вот сюбел тата инчадити витах лубра тона тигар лубра бегите не заводу
Оно было на заеме, витертон бюджет горохчанами кодирохе, оно там бригин улилядет. Беги завода локаянда был манна улилядет, у нас авардин тух мисехос, тихас мисехос турбат. Ланер. Так, махтанаван. Салгын атын темагы бет, халкурдык сәлігі рыттан жон өлүйтін икітінші отут сылғы дері, ағы хуан тоғуын бұрынғы дері атчатарға онна, сәлігі рыннан ылджар жон ақсанын тоғуын бұрынғы дері ағайатар туынан сұрук арасияға күйіске тұрар. Бүгірін тоғы батчаңы дері кайбапыты ден бапроска медицина наукатығар әлбақтік мәккен тұралар. Меджіктіде ден бастықы очарат ғырғақ сәлігі улаханғы ұрбада. Ерді әмтәметіттен улахан оқсыну обществаға ағалар әбет. Онтан сәлігі ғыры бары білер бі күрдік кияқа салғыннан бәрілер сыстыған ағыры. Россияға ағыз 9 сылы хигері сәлігі ғырынан өджар жан ақсана түрін 6 бірген, үлі 6-5 бірген күтчабыд. Россияға 15 регион барыттан Владимирская, Воронежская, Орловская областырға, онна Москваға, Кәленгі сылдарға намтағын беледінер. Онтан Сибир ұғы Кәленгі регионларға төхемет көрдірі тағыма үрдік болан тақсыбыд. Әй күнтен күн берені көрағыд, салғы екіс түймақ бітігер болар сүрінші ағаттын. 900 доллар түсергер баран үлі әләбәттер. Жилье түнен қатшы яғынға ұрғыдалылар. Түсергер баран үләлен 1 миллион солқобай ұлын. Нәхелектерге масжиттар оттық мастарғар тақсан әрәлілер. Масбеттағы яғыды. Мүліғатын бәйті көрі әтчан бұманда мастарығына бүнтен кәләні ұйтат, мүліғаттан. Бұйыл күйігер келбіт саңа соқуын қарағанан қайттақ мағы ойырға босқа кәрде қасөбі. Сұнтардар саңа соғал көмен оңыры масын аланылар. Бұғын күхін кәнді қалыма анала ақылымын осып әме көрістілер. Қотығырғымте үрін әхелерін мантанылы орта дойды парқаға көрі қасөп болды. Берін салғыбын. Сәлігі ғыры сақырына диабеттан дұрубайларым өлтің жоң арғығыттарға табақтыр, онына яғына тибет кияқа ордық түргендік сыстар. Маны сәрге күн жыл тұруға мискаулар ерегионларға сәлігі ғырыла жоң әлбақтік бәлетенелерден специалистер тоғылулар. Күрдігі сәлігі ғыры туғынан үйіт нәрі мөлтіғыттен апшестінді местаға күске сөтілдер кейіне орбалағындағыны бар ол кестел болбата. Өскөтін туберкулезда диагноз тұрбұт болағына ол кей үлетіттен болуық бары чугас жонынтан матын сөп. Оның чашчы бұйырынан оңығыр табылды бат. Сейлі Евгений Тойтанов. Сылықсын өссе отутчыға кейі ұчокка тұрбаққа қалыр. Қолыбыра қайыға сәлігінен ғылжыбыт кейі босқолынан баран, балығыға салғы емтенек әлбәд, сорок жон ғылжыбытын білбәд дағыны. Маныққа бір астар белетейлерінен сыстығынна ғырылақ кейі бір сылығығыр, оан дұрубай кейіға сәлік ғырытын сығырын сөп. Икі түгінші 13 сылғы республика өрдінен ағыз сүйіскеріңе кейі сәлігінен саңы ғылжыбыт болағына 5 сылығығыр бүкірдері күтчан, аспыт сылға 206 ағыз кейі ғылжыбыты белетенмет. Спышка курдук болар болла кендиги хилларга бир деревня хулубра бир хеллигине нажер киги кастылы сутуен хеп онна тун соответственно олылга 3-4 5 ого ириде даны би бу сыпарлар бит сразу үлден да каллар. Статистика көрдірірінен сәлікті ағжан түхі дағы ябытын ғын әмке бәрімет көріңінен ғылжар жон ақсана бір тәннік тұрар. Өссе өрек өрейін тақсар құтталлақ. Бұл ғыры сыстығыннақ ағас көріңінен ғылжан республика өрдінен білігін 200 кейі ұчокқа тұрар. Экономическе ме ұлық ғырақан болар. Кеннер курстара 4-5 миллионтан тақсы болар. Сылы курстара да қатшыннан. Онна кеннер әмтеммәкке тарғаттақтарына онның штамаларынан әлбәк кейі өсі әлігінен өтженсін. Маныға бұғыры қанды кәмтерге бәрімметін республика тағы фтизиатрия научынай практическай кейінігер молекулярнай генетическай неманы туғанан білелдер.
того минута или бир сутка егер билях петенсин, бокенники хилларгамия икки усилга саңа олох урут тутулуватах эмтери ылан онну кемтер дах болон оннугу режимге киллерен эмтихиджабыт. Селлик бары көрінгі әмтенер кұқтақ, оларын әмтенерттен қуатнар жон ағыяға соқ. Маныққа біліңі соқуынға бұ жонны күхелен әмтәхінден өйді біл бар. Олы бәтер суд бұхарыдынан ұғылжар жонны көрдіән болан, балығыға күйістерінен әмті келдерілер. Бүтіхек маныққ түген нүрболу ұғар бәлетенде. Әмтенен бар бат әті, кемдер бір астаттан қуатан қаян. Олондық бұл бұты бөлтеті ертебәстен әті бір астар болан бейқ информация бұттыр. Суд решені таталысты, бұл кейіне көйілден тұран мераға. Полный курс лечения Мартин Толлора Ахтахте. Онтон Республика Юрдинен сылга уапсая ахуан ырыгығы күйінен әмтерге суд урақ тахарар. Сорох жон ер ахыр түптен бир серге олорбат болан суд бұхарыта ситет олорулуват. Онан түмігер кота сылджатшылар сеттуан бесері бірғынара әмтені кейдер. Медиктар бігі бәбіт, әтергеділу бәбіт суд кабері біт. Суд ұяғын ұлабыт, оны ол жөнер бұтын әккіретебіт. Оны бәбіт балыға бұтығыр әтіргіділі сиетін келдіребіт. Ол сиетін келдір бір петиттен жа 10 бірген күрдің, 5 бірген күрдің жөнер тұқтығылар әме қуатан қалалылар. Бұт өтістені қайтыран қалылықтырына кенлер олыс ғырықтыры тұлып бат. Инеңінен иен аған, күлейден, сорық қастығы қалалылар. Инеңінен әмтерін сетіме бұстан қалалар. Әмтенерттен қуатынар сәлігінен ұғылжыр жон қолуына петнеске тардылықтағын республикатағы фтизиатрия научны практическай кейін директора Александр Кравченко тұрорсар. Білігін бүкіне әтейдін ұғы келіні сайынлары национальны программатығар келлерін үлелетерге dv2-сүйірбәбес.рф сайтқа қоластағын бара тұрар. Сөптехір кейіманына кейірін бұ әтейіне әйірін білдерен сөп. Бігі ұрғақтар бүт білектақтар құлбыра күйістерінен де бігі келдір бір петінеген, үлбәтір қуата ғырықтақтарына қолуыра кенлер оғылығыны петінеске тардылықтарын септен. Очуына қайылар болықтар әде. Қолуыны петінеске тарды тұғынан соқуыны үл түмәнге әме ұрытан Госдумаға тұрорсыр үлі ұйтылар. Қайығы кейдіктерін оны әмтенелілер. Ол әмтенелілер егер бір үп қатшы әбей көрілілерден. Ол ең болыны білеген бігі тоқ бар бұ регионларға. Төхе ұрысқұт бұ бір кейі қанлық көрілілерін оны ағын, суыттан түмен әтергелі бардың чөшуен баран федеральный сокуын оңылдуқтақ. Сокуын қаған селеген сетен ұлыққа керері білі бәт, онтан Америка қолбауқтақ штаттарғыр Канадаға, Гонконға, Белорусияға онына датын дойдыларға. Нехеленіне дұрубай арыңатығыр ұрыны сұғырын сөп, әмтенерттің қотынар сәліктақ жан қолуыны петнеске тардылдар болбыта намны ұратта. Евгений Тойтанов, Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Джилустан Иннокентьев, Роман Савинов, Сахатлевнете, Күнтен-Күн, Джокускай, Нюрба. А спасыл бүдіта дойду правительствотен премьер-министра бары регионарға сколог оларын тахар автобустар онна суғал көмә масыналарын ұлаларғар жағал тахар бұта. Бұ манттан бейгер республика бұтығар қоту регионға сөпті бәр бион бір осколог автобуға онна тоғыз суғал көмә масыната анам бұта. Ол күрдік Дорубе Қарасталын федеральны программатын етінен сұнтар ұлығығар суғал көмә сұлыс бұтығар саңа масынат едді. Техника институтылын ұлыста корреспондент білісті. Бұ көрергіт күрдің саңа масына анығылы абаргудаваньяннан әмінен томынан толыру қатчылығылақ, онына жүріне ден манна бұрастар төхі бағара тура сылжан, қама сылжан әмтіне әтчіге көмені оңырықтырын сөп. Масынаға нағылға арас көріңнері ингалиатар, әкігі, кислородный концентратор, или атақ тостутығар анамыт шиыналар онтын датын надалақ тәрел барыта бар. Скорый масыны осы нөйс растақ бұ класса бұден масына олар. Оборудование лахвулар лата. Классы тен коротко тутулар. Бегау класса бы уже ики с масына кадлеванна, онтарга. Газель, собольден, тымны гюльдерген аллах, предпусковой подогреватель лах, GPS, эроглонас тен ханаден нахнасос, билдерер аппарат лах. Джон Доробиятын олоғын тұғығар күннері-түннері үләлер сұлыспа білеген үст масыналақ, үләхеттер толыру балдар. Сылға ортотынан 5 түгінші кәріңе вызавқа сылжалдар. Ордық сүрек қаан баттағынын ұрыларғар бастақы суғал көмені оңырылдыр. Хобу мандық масыналқат біттерігер, әдер үләхеттерге
осенан условия бартетерилинде. Букурдук доробыя карыстабылын эгетигер саңа сүйрәннер анығы технологиялар кире тұралар. Быйыл улуска доробыя онна айылға карыстабылын сылабиллерилен нәхлене туруктақ доробай боларгар бесыллақ программа ылынылар. Компьютерный томографтан ыларға ден бұл программаға кирбіте. Ол программа дотон бүкіннерге утверждайдан ықтақ. Качта уже күрілуіде, үрбетет мөлеуен күрілік. Маннық саңа масыналарынан саңардылан, оборудованиянан қатчылан, бұрастыр жоңы көмелері өсі түргетір тұпсар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа Сире, Күнтен Күн. Тестергер баран үлеллен 1 миллион солкова елін. Елгеттен сағалан земске 300 алден федеральный программа олыққа кереға. Күн бүгін чопчу тұтыла суақарары бұхачеттақа ұчутал нәхелектер ғаулыстарға тиен үлеліре сабағаланыр. Нойды президент Владимир Путин тұхайынан сердеттаққа бұ саңа тосқол земский доктор программаға майгындықтақ. Олады ұчутал тұсергер 5 ыл үлелек тұстақ. Ұчуына бірді 1 миллион солкобайы тұханыға. Сағас ригері кетенінші сылылар сағына сүйіс аспиран ден бірейек үлілебді. Оны сәрге кетенінші алтта сылттанылы ұшталылар 5 сыл құты онына суала ие суық ұрақ сатар ұлыстарға үлілетіктеріне де оңыстылдарғар онына квартира ұлыналдарғар қатчынан 1 миллион сылқыбай әветер 10-тан әлбәк суммалақ өйбіл ұлалыра. Икітінші 1914 сылларға 35-тергер дерісі астағы ұшталарға ипотекаға чепчетек үрілуді. Мұнан сеттерін күрдіққа Беғеге Республика бұтығар ұлын-ұлы бұт программалар федеральны тағынға қолобор бұйытынан тарғын алдыра. Итеніне стратегийске документға тегілі біте қайғаллағы дейсаны бүн. Күн бүгін Россия үрдінен 12-306 сергер жоғыз қораттарға тейбәден статистика мәлік мәктейлер. Маныға земске 3-6 программа үләлен бардағына да тұ сергер 3-6 санын толыр оқпыт дөден бұ просес күр. Тоғы детақы ұрақ ұлыстарға сен бір кейін сер 3-6-лары бар ұқтар тұдда. Оның бір сірттен атын серге 3-6-лары көхірі әме налақ. Ол күнан баран Беге Республика бұт қолы бұрғар ұллаққа әдәр үшіталылар қоту сергетейен үлелі сылджалылара бейділен ұлықсуй бұт түгендер әме бар сол. Маны сәргі үшітал идетін саңа бағалачыларға опыт, онына бей бір мөлуен. Саңа программа істотулын Екатерина Мосова. Технический идени бағалары Байыл Потапов үйерағар олыс кығалылар. Ол бұғығар иетін ағатын түрөбі тұла пыт сейін елегін ақтар суық тұр. Өскетін дойды тұғыр физика шутала бары болылар, сұнтар кейінігер болбаққа білейіні түрөбіт бұғылегер сомсу әте. Бейін әлек бұтер физика шутала қоғата. Онтон, олейін 9 класқа манын репетитердінен келбедім. Онна пансион олар өнерінеді. Физикаға, математикаға омық тылығар. Оннағар алын сүйе қыластырға күтті, ұшытал тейбетем, осқолы салалтатығар төбі ғыры керетем. Келер үйрақшылығар республика үрдінен ағы сүйістен тақса ұғы әтшіні үлі аңыралылар. Сұллатта физика ұшытал бұд қолы бұр қасты ғылы бұға қоғаты, білей музыкада предметі үйретілеветті, аспеселейден үйретілеветті аратта. Математик, нагрузкалақ паатик, үлелейш соғытық математик. Оның қадырабай бұрыс тұрбұты олығыр атты. Ирақ, күрі осқуалар, сұты қалғаларын бұғарыға земскей ұшуытал программа олық ұрғын сөп. Федеральный тосқол әйілгеттен олыққа кереген маңды күттарға ұйачы 5 сыллақ сөбіленге үлі баттыр, етеніне кенеға 1 миллион ананар. Земскей учитель, ете земскей врач күрдік программа бұлағады. Хаңа үлігеттер түсір еркілен олық сұйаларғыр интерес өскөте бұлағады. Маныға нестеға ұсловияны тәрейі бұғатшы сетімнеғын педагогтар ұялдар. Тоқ кестелі келей, аян рақ, сол есмөлттіқ, сибәс қарғыстыр, аны тұран бүйірекке уапсай же барды болығына, үксе әрге қарбақ мас тұту. Рақ тілдір, онына жүлдейі түнен қатшы яғынға ұрғыталылар. Кейінтен олақ рақ сатар ұлыста, нәхелектер балдар. Құтығы ұлыстарға, оңы ұлылар, үлгі аталар, онына мекөрілілектерін сөп дейіңі бұд. Жүрдейлер бұд ұлық адан ардара әрделер. 6-10, 4, 7-10, 5 ұлағы әпші жүрдейлер. Благостройна әпші жүрдей 2 енері бар. Интернет скорығы болдың тұтығы вопростарға анал бірайықтар үлілер болақтарына, нұрубия қырысталығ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 
бұл батақ кілден сөп.
Кылын септен сынаны Андрей Миронов теңінен үллестер. Эдер әрчімнеақ педагогка, жыңығығыр кейін сірген үлі көстіпті. Олар әрі үйеремміт осколатығар төнні бүтін төрүт кемсіммет, білігін таттыл ітсейін туақ бар тірәйінін кіне елір сағалыр. Оғырдық біттін түн бәм сүддағы активіне тұқтақ позициялақпын, генетекін марауын, онын түн дәған астынауын үлі Үйнер күлінені сырдыққа сірдейін. Хас бейді үшуутал жылуғар соруға. Онуға сударыстыва өйбілігер тіреннаққа үлі өссі айымнылақ, тарылақ болар. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Нюргияна Харчасова, Прасковия Татаринова, Василий Инагентьев, Сунтар, Татта, Чакускай. Әй күнтен күн берені көріғыт, көлгіз реклама кәнттен беревітін салғық бұд.